Intro Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Qui con me c'è Geronimo Gagliano Che è lì, che fa? Chi l'ha mai visto quel verso? Un verso stranissimo, comunque siamo qui Buona domenica a tutti, siamo sullo Scleriamoci, quindi preparatevi Perché come ben saprete O almeno se non lo sapete guardate il video E' che comunque quando io sclero Sclero di brutto, in un modo che Forse nemmeno vi immaginate Perché se questo è il primo video Dello Scleriamoci che vi vedete, vi consiglio Comunque di vedervi la playlist per rendervi conto Anche dei miglioramenti vocali Che ho dovuto applicare tramite Operazioni chirurgiche molto complesse Alle mie corde vocali Per i problemi vari Che erano derivati dallo Scleriamoci Voi mi vedete di qui Ma io vi parlo dal microfono qua E ho anche le cuffie, insomma Allora stiamo partendo Prendiamo un paciere Il paciere con Una maschera tattica acciaio Antischegge e inflessibile Ed ecco qua il primo idiota Che mi scappa Allora lo aspetto qua Con una barbabietola da zucchero No, stava tentando nuovamente La fuga Ma le barbabietole Non scappano Mai Da me Allora Mi butto in acqua Tuffo, tuffo carpiato di testa Ok, vala di Acqua ovunque La situazione si fa crocante Eccoci E nulla Non riesco a uccidere nemmeno Un cerbiatto Allora Prendiamo alfa Vedo Vedo movimento Movimento Accoppato Fuga Eccolo Eccolo Non è possibile Si inizia subito Subito La prima uccisione Egero si spaventa Da questi urli maligni Che crede sia impazzito Ma Oh, salti Oh Nano eh Il primo Chechino schifato Non è possibile Guarda lì Guarda lì Che camper Madonna ragazzi Vabbè Allora Tuffo carpiato di testa No Ho fallito Allora Sono in mezzo Alla Eccolo Ma questo coltello Te lo metti in bocca E' un canaio proprio Un canaio Un canaio E' uno schifo Madonna santa Ma che è sto tubo E' il Cosa Cos'è Dimmi cos'è Non lo so Oh Allora vediamo Si vabbè Ma gra Eh Oh Finalmente Ora Scommetto che ora arriva qualcuno Da questo buco Vediamo eh Ok Ok Basta Un punto No Devo andare di fuoco Oddio Allora Aspetta un attimo Allora Vediamo Vediamo Eccoci Ma dove sei Non è possibile Oh Mio Dio Capitanschettino Dove ti sei inficcato Vigliacco Allora Allora ecco Senti già colpi dei cecchi nazi Perché Le mappe Sono tutte fatte Per aiutare i cecchini E' così E' la vita proprio E' la vita Guarda Guarda quello Eh Vai a crepare all'inferno Devi andare Ma lo capisci l'italiano Crepare Guardate lì Guardate lì Vedete i pro come si distinguono dalla massa Così si distinguono un pro da uno scarso E questo che fa? Ah E' uno con noi Ok Oddio Mi sa che arriva un barbonazzo Nooo Ma com'è possibile? Sniper Schifoso Madonna 3-5 Ma dovevi? Valla via Valla via Valla via Valla via Un corno Vai a crepare Imparare l'italiano Pezzente Panical system Panical system No Ora se mi accoppo un'altra volta L'ammazzo il cervello Ok In acqua Guarda Oh Vai a crepare Madonna Ma te ci vuole proprio Traduzione del Dell'italiano Ah si può? E vai Tu fu Sono sotto acqua Olè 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 E vai a crepare anche te Bravo Schifoso Oh Prendiamoci No facciamo le barzellette O prendiamoci Eh cavolo Oh Vedete come si fa Si gioca così Non come giochi te Pezzente Ma perché? Non è possibile Ma sono sempre lì Cioè mi manca una tocca Per prendere la cosa Non è una cosa normale Non è una cosa Non è ingiocabile Sta partita A parte che Ma che fate? Tutti abbassati Ma mi fate passare Una buona volta Cioè c'è C'è la smitragliata di Dio E non mi fanno passare Come si fa a giocare così? Quanto? 4-8 Perché? Perché ci sono 4 pezzenti Che si mettano lì? Gero cosa vuoi te? Cosa vuoi? Si mettano lì? Guarda Guarda Cioè questa è stata una bella uccisione Detta tutta Ma ci sono alcuni pezzenti Che si mettono lì a bloccarmi Inverti party Allora ora me la gioco Allora ora me la gioco come si deve Allora dai Via Via! Oh andiamo Ma perché? Io non lo so Questi non sanno nemmeno giocare Almeno vanno Vanno subito a tentare di prendere le bandierone Quelle ganze E poi crepano Come degli schifoni Delle lumache Senza lì Guarda guarda Che? Che? Aspetta eh Tutti dentro Irruzione FBI Irruzione Mi fai passare? Guarda Non posso dire parolacce Ma Se no lo direi Succedendo un macello No guarda Se questo ma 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 Non è possibile Sanno usare solo Quei fucili cecchinanti Dello schifo E le pistoline di capitan schettino Ingiocabile Fa la gemma Impara l'italiano E' la seconda volta che te lo ripeto Idiota Allora che arrivo Ora mi fai approvvigionamento in testa Ci mancherebbe altro Dai Ti togli dalle scatole E' mio Vi sa torbitale Me l'hanno fottuto Bello è fatto Sali Ma dov'è che mi sparate Ditemelo Guardi Guardi Ho messo lì Come uno schifosino Un pezzo lì Di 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 sterco Ma vai a fare il barbone Vai a chiedere l'elemosina Vergognati E madonna ragazzi Scusate però Quando c'è necessità E guarda Ecco ora Ora guarda Guarda che tecnica Guarda Guarda qui ce n'è uno Ma che è? E' sciame Hanno sciamato Oh mio dio Sciame Eh vai a crepare all'inferno E qui c'è lo sciame Bello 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 Coccolo Sciame sciame Oh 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 Sciame sciame Oh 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 Niente scuola Per un po' Sciame sciame Oh mio dio Qui va tutto bello Oh Sciame sciame Che signora Senza sciame Non si può Sciame sciame Oh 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 Senza sciame Non si può Ma perché? Scusate ma Veramente Cioè Ci sono queste cose Nemmeno mi fanno cantare Cioè Non è una cosa normale Sciame sciame Senza scuola Senza scuola Per un po' Sciama sciama Chiamalo Chiamalo Per favore Gero stai tranquillo Non sono pazzo Non mi guardare con quella faccia Interrogativa Sto bene Devo fare un video Gero Non rompere Gero Non mi osservare in quel modo Non lo fare Mai Sto Sono sano Di mente Sono sano Di mente Ok È finita la partita Vediamo Naturalmente Guarda questo Che avatarino Schifoso Piangi Perché? Eh? Vediamo Sì Sì Sessanta 2 Ottanta Ma dove Sveglia Ora ti porto fuori Dai Alla B Ma impara L'italiano Nooo Noo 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 Noo